Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer TV. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyɛk, bä yɛ nöŋ jɔw mɛ. Ɛ jɔw ba lat kä jɛn lɛr mɛ ce̱tkɛ mɛn la kɔn a ŋäc ɛn ɣöö lan information ya deliver. Go̱rɛ jɛn ɣöö tëëk mi dee kɔn nyuak kɛ kui̱ Taban Deng Gai. Tëë jɔw mɛ ca lat kɛ kui̱ Taban Deng Gai, so nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ dee kɛn wee, okay, Taban Deng Gai ŋu mi cɛ lɛr. Taban Deng Gai kɛ nhiam jɛ ram dan la vice president rɛy wec kä South Sudan. Vice president, kä jɛn lɛ dee lo̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee mal derɛ ben, go̱rɛ jɛn ɣöö ben ɛn ben nyuak yɛ kɛl. Okay, wait for me a little bit, so. Okay. All right. Taban Deng Gai, kɛ jɔw dan dɔ̱ŋ dee kɔn a liŋ gua̱a̱th mɛ, you know. Rɛy lɛr kɛn mɛn, so dee kɔn focus kä mɛn dan ɛn ca lat gua̱a̱th mɛ kiɛ mɛn ca lat kɛ kui̱dɛ. Mëë ruac kɔn ɛn ɣöö Taban Deng Gai la dee ŋu right now. Kɛ nhiam can ruac kɛ mëë dan i̱ ca jɛ jak kɛ kui̱dɛ. Taban Deng Gai ca jɛ jak rɛy wec kä Bahr el Ghazal kɛnɛ Unity State. Jɛn gua̱th dan i̱ ca jɛ jak thi̱n, ca jiök ɛn ɣöö ji̱n wer kä Bahr el Ghazal, wer kä Unity State, kä wer lat ruac ɛmɛ. Ruac dan i̱ wer lat kɛ kui̱ Kiir Mayardit. Ruac malä kiɛ ruac ma dɔ̱ŋ dee na rin mat kɛ jɛ lɔ Unity. Ɛnɔnɔ. Ɛn message dan i̱ ca jiök jɛn ɣöö derɛ wä lat, ca jiök ɛn ɣöö wä thöpni duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ yiendɛ, kɛ ɣöö ɛn yien Doctor Riek Machar cɛ wi̱c South Sudan kɛɛliw, ɛmɛni ja̱a̱ŋ cɛ wi̱cdiɛn cɛ jɛ yic. Tëëkɛ nɛy ti ca jɛ go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r dee loc thil rɛy wec kä South Sudan. So nɛy tɔ̱ diɛɛr kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ca jiök ɛn ɣöö ji̱n wer kä Bahr el Ghazal. Cɛ wä kä Bahr el Ghazal kɛnɛ Unity State. Message naŋ ɛ message peace kɛ kiɛ message mat kɛ. Kä wä lat mɛn yɛn kɛ Doctor Riek Machar. You know. Cia report ëë dan ëë cɛ nööŋ cia jɛ nɛn. Ɛ nyɔk gua̱th ëë dan ëë cɛ jiɛɛn mëë cɛ cop kä Bahr el Ghazal, tëëkɛ jɔw mi cia liŋ mi cɛ wä thop. Cɛ naath jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, yɛn Doctor Riek Machar cɛ nyuɔ̱th ni ɣöö ɛn mal cɛ fail. No. Jɛn ɛ mal jathin ca yiɛn mal. 2018 revitalized peace agreement ja cuŋä thilɛ mi ciɛ thol. So kɛ kui̱c ɛmɔ ram mi ca yiɛn ɛ Doctor Riek Machar ca yiɛn mal. So cia jɔw ëë cɛ deliver cia jɛ liŋ kiɛ cia jɛ nɛn. Jɛn message dan cɛ nööŋ, mëë ca jiök jɛ ɛn ɣöö wer ɛn wi̱ni mi. Ɛ message malä mi ci Kiir Mayardit ɛ jiök ɛn ɣöö wä lɛr yɛ na ko wa ti kɛ confusion ti tuɔɔk kɛ yiɛn dan yiɛn kɛ Doctor Riek Machar. Kä diɛn nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee South Sudan derɛ loc rɛy ko̱r mi di̱t, kä ca jɛ go̱r ɛn ɣöö dee South Sudan derɛ loc rɛy ko̱r mi di̱t. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ca jɛ jiök ɛn ɣöö wä thömni message ɛmɔ. Bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö cä jiɛn kɛ thöm message kɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Wa jɛn wëë rɛy wec kä Unity State bä kɛ ɣöö tëëkɛ luaak Kuɔth mi ba wä inaugurate kiɛ luaak Kuɔth mi ba wä la̱th lɛt. Kä ca jiök ɛn ɣöö ji̱n bä message in bi wä thöp kä community kiɛ kä citizen in South Sudan diaal. Lɛri kɛ ɣöö mal jathin mal kɛnɛ jiäk. A jɛn i̱ dan i̱ ca lat a Taban Deng Gai mëë cɛ wä diɛw jɛ ci kɔn nɛn. Ɛ kɛ luny dee jɔk mi cɛ luny jɔkɔ pan cikɛ jɛ kɛnɛ Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Ɛn message i̱ dan i̱ cɛ nyɔk mi thöp jɛ cɛ lat mëë dan i̱ cɛ wä lat. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ cɛ message i̱ cɛ lat cɛ jɛ wä deliver cɛ jɛ naŋ kä Bahr el Ghazal cɛ jɛ naŋ kä Unity State. Ɛn ɣöö Doctor Riek Machar ca yiɛn i̱ jɛ lɔrä baŋ yian jɛ kɛ ɣöö cɛ ŋuɔ̱t cɛ kä to̱l. Yian jɛ kɛ ɣöö jɛn ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö thilɛ ram mi a bɛp lɔw, thilɛ ram mi te nhial kä ŋuɔ̱t. So ɛn ram mɔ mi ci duer ci lat ba yi̱k yiɛn. Ɛmɛn puɔ̱nydɛ President Kiir bä mi cɛ duer cɛ jɛ yiɛn bä dee jɛ yi̱k yiɛn. So cɛ message mɔ cɛ jɛ thuk. Ɛ nyɔk ɛn gua̱a̱th mɔ cɛ nyɔk ben kɛ ɣöö ruacɛ kɛ kui̱ oil, kui̱ petroleum, ŋäc kɔn liɛth. Liɛth ɛn te rɛy wec kä Unity State. Cɛ ruac ɛn ɣöö ma thuru ŋot kɛ la̱t kiɛ oil production ŋot ɛ lɛ̱tdɛ. Lɛ̱tdɛ ɛ thilɛ mi ciɛ wany ɛ la̱t dan lɛ̱tdɛ jɛ rɛy wec kä Unity State. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn ɛ ci kɔn diaal ɛ nɛn gua̱th dan cɛ ruac thi̱n. Mi ku kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ruac kɔn kɛ ta̱a̱ dan dee mal derɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Yɛn Doctor Riek Machar nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ mal rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö mi te mal tëë thi̱n, Doctor Riek Machar ca jɛ dee yɛn. Doctor Riek Machar ɛ partner kä peace deal i̱ ca tha̱a̱ny. A jɛ ram ɛ la meny kä ɣöö bi South Sudan bɛ tekɛ mal. 2018 peace agreement ca jɛ tha̱a̱ny ba tha̱a̱ny jɛ kɔ bi mal bɛ ben. So mi ca yiɛn tëë luaak yiɛn kä, kä ba jɛ jiök ɛn ɣöö ciɛ ji̱n part of it. Nyuɔth jɛ ɛn ɣöö thilɛ mal mi dee ben rɛy wec kä South Sudan. Ŋuɔ̱t ɛmɛ tämɛ a ji̱n guiɛn ɛmɛ wi̱c tëëkɛ rɔli kua Nuɛr kuakä target ɛ kumɛ South Sudan. But ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ luny ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci ri diaal tin go̱r Kiir kɛ cikɛ fail kɛn kɛ succeed. Ci SPLA-IO cɛ ŋot kɛ mi cuŋɛ. Ci Nuɛr in kɔn in ko target cikɛ ŋot bä kɛ mi cuŋkɛ. So ɛn tämɛ next move ɣöö jɛn bɛ kuäär bɛ jɛ thöp bɛ jɛ ka̱m Bol Mel. Duundɛ thömdɛ kɛ kuäär go̱o̱rɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ SSPDF cɛ kɛ lɛ trust anymore. Dee in tin kɔn in te rɛy wi̱i̱ kä Juba. Jɛn ŋɛn ɛmɛ, jɛn ɛn yɛn mɛn ɣöö ca dee ni UPDF ca kɛ nööŋ rɛy wi̱i̱ kä Juba kɛ ɣöö kɛn ɛnɔ bikɛ Kiir bi gaŋ. Kä Ramadan ti kɛ deal ɛ Bol Mel. So cia diaal ti cia kä kac. So jɔw ɛmɛ, kä Taban Deng Gai, mɛn cia kulɛ liŋ. Wa jɛn go̱o̱rɛ jɛn wä bä dee la kuäär. Of course, ci duer wä dee ra kuäär, dee ra kuäär. But through election, of course. Mi lat kɛ election, dee jɛ kuany, a kuäär pa̱ny. But at this time, at this moment, kɛ jɛn critical time ɛmɛ, mɛ ti opposition party tëë kä house arrest. Diɛw jɛ ɛn ɣöö thilɛ mi ku justified ɛn ɣöö dee mal dɛr ti rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛmɛni election bä, thilɛ mi cual election. So jɔw ɛmɛ, mi thöp kɛ jɛ, di jɛ thöp ɛn ɣöö kɛn kua̱r kɔn te rɛy wi̱c kä South Sudan, a wen ɛ kä puɔ̱nydɛ ɛn Taban Deng Gai kɛ Kiir Mayardit, all the vice president tin guɔ̱r kɛ Kiir. A wen ɛ kä puɔ̱nydɛ ɛn Ramadan a kulɛ ti kɛ move ɛmɛ Bol Mel. Nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ kɛn ɛ kɔn yar kɛ mal. Without Riek Machar, Doctor Riek Machar, thil mi cɔal mal rɛy wi̱c kä South Sudan. So ɛn ɛmɛ mi ŋäc kɔn diaalɛ. But mi kɔ ben ɛ lo̱ bikɛ nyɔk mi cär kɛn, bi kɛn nyɔk mi nyuur kɛ thi̱n ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar dee jɛ lony. Yes, bi mal bɛ ben rɛy wi̱c kä South Sudan. Cɛ dee min tuɔɔk ɛn ɣöö ba peace partner ba kɛ pälɛ lo̱ ti kɛ rɛy thi jiɛn nɛy ti mɔ ci lät kɛ bi mal bɛ ben. Ɛnɔ cäŋ ni mɛn Kiir Mayardit ɛ jɛ ramdan lo̱k ɛ dee mal dɛr ben, no. There's a time. Ci time dee jɛ thuɔ̱k ɛn Kiir ɛn tämɛ kɛ ɣöö bɛ mal bɛ jɛ pen ben. Ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱n ɣöö jɛn ci mal ci jɛ pen ben ala thuɔ̱k kɛ jɛ ramdan ɛn la obstacle kä di diaal a ti. But ci di diaal cikɛ fail bɛ wäni bɛ thuŋni na kɛ näk. Ɛŋu mi bi tuɔɔk? So ŋuɛ̈ni ɣöö bɛ di diaal bɛ kɛ rialikä. Ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö rɛy wec kä Unity State ni rin thi̱n nhɔk kɛn mal, but mi nakä kɛ kɛ rin nhiali, ɛr kuäär mi lar ni ɣöö ɛn kuäärun. So I don't think ɣöö dee jɛ allow. So jɔw mɛ go̱rɛ jɛ di jɛ nyuɔth yɛ. Lat kɔn mi naan ca lat ɛ Taban Deng Gai kɛ message ɛ cɛ wä deliver kä Bahr el Ghazal kɛn Unity State. Ɛn ɣöö jakä ni jɛ kɛ tet ɛ Kiir Mayardit. Kɛn ɣöö dee SPLA-IO min te rɛy wi̱c kä Unity State, cɛ kɛ mëë cia liŋ dee jɛ yi̱k juɔc raar. But ca lat ɛ gua̱a̱ ramdan lɛ governor. Message mi cä kuɛn. Governor Riek Biem Top, ala Justice Riek Biem Top, cɛ lat ɣöö kɔn kɛ ji̱ SPLA-IO thilɛ nɛ riɛk. Tekɛ gua̱a̱th in daan tekɛ thi̱n kä cantonment site in kɛ headquarter in, ti nɛ gua̱a̱th daan ti nɛ thi̱n. Thilɛ ram mi nyɔɔn ŋak. Ɛnɔ. Cia jɔw mɔ cia jɛ liŋ. But mɛn ka̱n address ɛ näk dan a näk kɛ Nuääri rɛy wi̱i̱ ki Unity State kɛ riɛth nhiali. Ɛn bia te mal ban nyɔk ji̱ kä lɛ rɔ̱diɛn. Bye bye.